Život bez papaje za mene ne predstavlja život, za mene je Nikolu Nika Gajića. Navučaj na papaj, svoj dan budemo 5 kila papaje. Stvarno mi nisam ni smršao ništa, glava mi je cvana dovena, ali da sam napušio. To je jedna dobra stvar ovdje. Kaj še tam, no, si nekaj se bija, pa. Si nekaj se vidi, ti kaj šaš, kaj še tane, kaj sem gej, ali gej pa njel mandam se vse. Nikola Gajić je sve u ćošak, učiteljica je otrova ćošak. Jebate, glava mi je zgora. Pa ni porasla kosa brzo, a? Kume, svetli proti. Jednom sam, da mani fanovi. Ali da možda živate, bab sam sve ne. Proti, ostri. Sanja, senim klaus, sel, gubi, sel, vabu, praje, ali gubi, už praje, in da bi gen toka muča. Nije lako biti Vovu Đurničić. Kaj še fazim? Nijem ti ja ti kaj, kaj